Dan yang paling penting, semeton titiang sareng sami para penonton yang berbahagia yang sudah diberikan baju, ya, diberikan baju di depan, bisa dipakai bersama-sama dong. Betul. Ya, ayo kita sama-sama ayo kita pakai dong bajunya. Ya, dipakai dulu. Jangan dibawa mulih, nanti sampai di rumah ngesap nyaluk itu. Itu pesan-pesan kita untuk pemilu nanti. Betul. Itu pemilihan gubernur, wakil gubernur. Bisa ngalih kéné, mabalih maan baju. Maan parkir. Maan parkir. Joh. Nak ajak liu. Liu. Nah, kalau kita harus mengerti dija ajak liu sing kéngkén. Dalam rangkaian Pesta Kesenian Bali. Betul. Wah, kita juga dari KPU Provinsi Bali mengadakan adanya launching. Launching. Ya, launching KPU untuk pemilihan gubernur, wakil gubernur, dan bupati, wakil bupati, serta wali kota, wakil wali kota. Betul. Nah. Luar biasa, alhamdulillah, bagaimana partisipasi dari seluruh masyarakat Bali untuk menyukseskan ané madan pemilihan gubernur dan wakil gubernur dan kepala daerah, nah, ané madan bupati dan wakil bupati. Makanya kayang né itu cang onyo kecoblos, cang kudu ada foto onyo coblos. Adi onyo coblos? Nah, koné prinsip pemilu kan? Iya. Luber, langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil. Mana gitu? Langsung. Langsung? Langsung ke TPS. Oh, langsung, oh, benar. Oh, umum. Umum. Seluruh masyarakat yang sudah memiliki hak pilih. Bebas. Bebas. Bebas, nyén ya kena cang milih. Bebas, benar. Bebas. Ini kan berikutnya. Rahasia. Rahasia. Sing ada nawang. Sing dadi urip. Nawang. Harus raga kene nawang. Jujur. Jujur. Jujur sesuai dengan kata hati. Betul, nyén dote. Adil. Adil. Harus onyo pilih pang adil ya bisa. Adil sih gitu. Maksudnya? Adil kan memang betul-betul cén memang harus layak menék, to pilih. Ragané milih, tapi masalah nyén menék raga sing nawang. Sing tergantung jumlah. Berarti kan sing adil tuh. Tadi gitu. Mun ada misalnya calon papat gitu tuh besik pilih, berarti bén telu nyén milih. Ada milih, ada milih. Setiap calon pasti ada milih, coba adil ada. Sing, masalahnya gitu sih. Inggih. Setiap calon tuh kok papat jadi. Oh. Besik kan pilih sing adil. Kalau memberikan adalah lakukan sama beda dana danda. Betul gitu. Sama, lakukan sama. Dana? Berikan dia suara sesuai dengan kepentingan gitu. Yén banget pipis, ya mak. Money politik ada ya. Sing tadi gitu. Apa beda money politik ajak kos politik? Yén kos politik, dija yang ngoyong itu ya kos. Terus nama bedah boleh. Weh, money politik tuh. Inggih. Artinya sing jadi money politik gitu. Ada. Ya, maksudnya. Ci sing ngerti, Ci. Iya, gitu. Inggih. Yang disebut money politik adalah politik dengan menggunakan uang. Ini modelnya. Inggih. Ini sokir, ini bang wisata. Untuk money politik, Politik. Yang kos politik. Misalnya perlu nyetak baliho, perlu pipis. Pipis. Ini perlu menggunakan uang, makanya uang untuk kebutuhan politik secara umum. Misalnya nggak kampanye akbar, maya artis, Hah? Perlu pipis. Oh. Maya saksi, berapa saksi diperlukan? Perlu pipis. Berapa TPS diperlukan? Perlu pipis. Itu ada kos politik. Oh, kadang kan politik kos lu. Oh, malah tahu kos politik. Biaya-biaya yang dilakukan dalam proses politik itu. Politik itu makanya semua besok calon-calon tuh lah nih madan tim sukses. Tim sukses. Tim suksesnya akan melaporkan berapa kebutuhannya, berapa dia punya dana. Betul. Makanya hati-hati. Iya, kan? Yang menerima uang dalam money politik bisa kena masalah. Oh, kena hukum nih. Iya. Bahaya nasi tadi kita jadi. Raga aku makal jujur itu penting. Iya dong. Pikir raga jujur memang betul-betul raga sing ada di madan money politik. Saja. Harus kéngkén raga tuh menyajikan diri, menawarkan diri kepada masyarakat memang betul-betul raga terpilih karena kemampuan, karena kredibilitas raga wé. Oh. Kredibilitas. Apa? Kredibilitas. Sing kayang tuh tanggal 7 pencoblosan. Tanggal 27 November, hari Rabu. Wih, nah ya, ya. Terus? Ini baru hebat. Hari Rabu itu adalah setelah Selasa, 27 November 2024. Apa? 2024. Inggih. Bungut ci apa isi kanji, bungut ci sia. Oh, kita boleh. Si pemilihan itu akan dilaksanakan pemungutan suara pada hari Rabu, tanggal 27 November 2024. Nah, informasi sudah gampang. Oh, harus jelas. Kenapa hari Rabu? Kenapa? Karena biasanya, biasanya nih, di hari tengah-tengah nih. Iya, hari Senin gimana? Bisa ya nu di kampung sing maan balik. Yén hari Selasa jemaah. Bisa masih hari Senin atau hari tanggal merah, ya sing ngidang apa namanya masuk alasan itu. Yén hari Kamis jemaah. Bisa masih mikir nengkleng Kajeng Kliwon. Yén hari Jumat jemaah. Nah, bisa ya masih ngeliak di situ. Yén hari Sabtu jemaah. Pasti pulang kampung karena libur hari Minggu. Yén hari Minggu jemaah. Oh, pasti alasannya kal sing teka karena kal acara keluarga. Jadi Rabu. Tapi hari Rabu tuh liu rainan. Maksudnya? Buda Kliwon, Buda Cekong, Buda Manis. Pemilu tuh sing ngomong rainan ru. Tapi kan rainan jadi numpuk-numpuk apa tawang sih? Maksudnya kan? Jadi bawa rain numpuk. Modelnya? Iya, cara kan orang ané madan kuning aja Nyepi. Oh. Saja no. Iya, liu. Bukan bidan ten. Saraswati ya, kan? Saraswati ketemu Purnama Kedasa. Purnama. Oh, gitu, Tumpek Landep ketemu Nyepi. Benar. Bukan nenenan Tumpek Wayang ketemu hari Sabtu. Ané Jumat cang ané paling seru. Apa dah? Purnama ketemu Tilem. Sing ada. Da ci bobo dan jelema masyarakat Bali nang Bali. Sing ada ngidang Purnama ketemu Tilem. Pak kuda fluasi sing mungkin. Purnama tuh galang, Tilem tuh wop, peteng. Sing ngidang ketemu. Tadi sing. Itu jadi ngidang temuan. Cuma di Pura Desa setiap Purnama pasti mangku Tilem ngantuk. Tuh adanya Purnama ketemu Tilem. Bisa nawang. Cang ada aja Purnama rain. Makanya harus cerdas jadi masyarakat Bali. Betul. Jangan suka melihat sesuatu dengan hoax. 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 Jadi kan lihat. Jadi hati-hati hoax. Hoax. Berita-berita yang miring. Iraga harus pilah-pilah. Né cén beneh, né cén sing. Jadi apapun bentuknya informasi harus menggunakan informasi yang resmi, Resmi. Yaitu dari KPU. Akun resmi KPU Provinsi Bali. Ya. Website resmi KPU Provinsi Bali. Betul. Oh, dan juga ada genep Apa ada? Dari Facebook. Facebook ada. Iya. IG ini ada. Twitter. Twitter ini ada. Semua media sosial digunakan. Makanya ini harus dicari. Betul. Kali informasi di luar KPU. Tapi sekarang media sosial masih bingung menjadi. Tadi gitu. Ya, nak liu media sosial membingungkan. Nah, bisa-bisa karena media sosial masih coba aja kejadian tabrakan. Tabrakan bobol 3 tahun lalu. Hah? Baru nggak. Makanya nak cerai jadi liu lihat media sosial. Ye, yén zaman pidan nama kurenan, kenapa jarang cerai di Bali? Kenapa? Karena setiap ya ada masalah, pasti ané alih nyén penglingsir. Nak dua, oh, gitu. Jangan ada lingsir. Ini ada ai lingsir. Ai sing kau. Iya mang galang kalau sing manesan. Bodoh lingsir. Zaman jani kenapa liu nak cerai? Kenapa? Karena ketika ya ada masalah sing alih penglingsir. Ané alih nyén Wayan Facebook, Nyoman IG, I Nengah TikTok. Oh, Ketut kilogram. Kilogram apa? Instagram. Nah, kalau né alih né, itu yang alih pengakuan, alih pembenaran. Saja. Naik di status, ané luh nggak status. Iya. Dulu kau mencintai aku. Sekarang jangankan engkau menyapa, menatap pun engkau tak pernah. Teka bengengku. Ada apa itu, Gek? Kok gitu sih statusnya, galau banget deh. Asik. Pasti kamu bertengkar sama suami ya. Coba kalau kamu ingin refreshing, ayo kita makan keluar ya. Asal ada nak pemekurenan, dadi ajak makan, dadi mau makan. Iya. Agak ngerti, Cang. Asal ada nak pemekurenan. Begitu. Dadi ajak makan, dadi mau makan. Prinsip apa tuh? Itu adanya prinsip playboy. Wih, di tapal sih. Jangan pelaku nih. Ada. Berarti ci pelakor. Ye, pelakor untuk merebut laki orang. Ci pelakor, Mas, ya? Apa? Merebut laki orang. Nah, kalau tuh, saudara nih, ané model lo ngai, ini kok di morning ngai status. Kengken. Dulu secangkir kopi kau hidangkan, sekarang jangankan kopi, tanaman pun tak ada. Teka pemain jatuh. Iya, iya. Ada apa itu, Wi? Kasihan Dewinya ndak ada buatin kopi ya. Coba Wi dulu nikah sama Ge. Pasti hidup Wi lebih bahagia. Betul. Ada dulu dumai. Iya. Nih status secangkir kopi kau hidangkan tiap pagi. Sekarang jangankan kopi, bayangan kopi pun tak ada. Boleh gitu? Belum ada gua mau saut timpalnya. Iya. Coba dulu nikah sama Ge, pasti kita suguhin tiap hari. Boleh gitu ya? Sayang kurang. Cerai, yo. Sayang. Tujuan. Tujuan. Boleh gitu? Begitu yang nganten bisa mengan bos seduang kopi. Iya, luwung ada tengah. Tengah ini seduang teh. Luwung. Petengnya seduang susu. Luwung dong. Bulan gen. Iya, gen. Soto bungut kurangnya seduang. Nah, kali itu penting. Bahaya berarti itu. Iya, makanya dini penting raga menjaga diri lewat media sosial. Oh. Karena kadang kala itu nak mendukung, tapi sesungguhnya yang nulutang. Bisa jadi. Tidak semua raga nawang kena nak luung kencing. Secara jani modelnya situasi politik berbeda pilihan itu biasa. Biasa. Betul. Berbeda pendapat itu biasa. Betul. Berbeda pendapatan lebih biasa lagi. Lebih biasa. Makanya, makanya penting raga aja beda warna, beda pilihan, tapi raga tetap menyambut. Oh. Inilah konsep raga di Bali. Ada pesta demokrasi. Betul. Mari kita berpesta, nikmati bagaimana alur daripada demokrasi tersebut. Kenapa tanah Bali harus dijaga? Harus. Karena nak Bali itu sudah sukses. Gitu. Ini nak Bali sukses orang ki. Nih, contoh Art Center dibangun oleh mantan Gubernur Bali Ida Bagus Mantra. Wah. Oh, jadi yang kalau ada jalan ada nih Profesor Doktor Ida Bagus Mantra. Oh, pengusaha minuman Isonic uli Bali itu. Masa? Kakak beradik dua bersaudara. Iya, dah. Iya, iya. I Wayan Kari ajak I Made Suweta, ini perusahaan madan Pocari Sweat. Bali, Bali. Iya, iya. Ngelah ya Kak ajak Dadong, transmigrasi ke Lampung. Hah? Begitu ngelah panak telu. Mana kena? Ané pertama cewek. Hah? Oh, ané pertama cewek, ngaé perusahaan provider internet. Apa tuh? Indosat tuh. Ini Cin. Mentari. Mentari. Oh, pertama. Ané Madé udah. Ané Madé bisnis otomotif di Jepang. Wih, Jepang. Dia dikontrak oleh Itu bukti nih. Buka kap mobil di Jepang tuh, mobil Toyota tuh isi bu Made in Japan. Oh, Madé, ya? Dia jadi mau kontrak di Mitsubishi. Ini apa ini? Saya mobil besar seperti Fortuner. Hah? Ini yang mana kamu buat mobil besar seperti Fortuner? Nanti kalau sudah sukses, kita launching di Art Center. Begitu ya, mikir launching gelem. Udah kena ubat, eh? Aku ngubat ke Cina sing seger. Ke Singapura? Singapura sing seger. Meninggal? Boleh. Kemudian? Boleh nunas ica di merajan seger. Nunas bawas harus dadi mangku. Oh, dadi jero. Makanya Mitsubishi madan Mitsubishi Pajero. Pajero. Pajero tuh. Ané nomor telu. Ini Nyoman, kan? Ini Nyoman tuh ngadep jamu ya nih. Masa? Oh. Iya, dong. Nyoman Menir. Sebenarnya Bali liu. Liu. Kak ini pemulih masih. Iya, dah, kemudian. Bukan jadi ngumbu siap di Penebel, tak pernah bukti. Bener apa? Ada di Sanur. Iya, dong. Iya, KFC. Udah Kak nih. Memet lon. Iya. BD. Satu keluarga. Iya, nyanyian Dharma nih. Ah. Penyanyi-penyanyi timpalné Mbok Trie Utami doang. Iya. Iya, Via Valen. Wah, wah, Via Valen di Jakarta nih ya. Oh, ini masih nawang alamat artis nih. Via Valen di Jakarta. Trie Utami uli di Bali tuh. Masa? Oh, Tri Kaya Parisuda mok nih. Tri Hita Karana adé nih. Tri Kaya kan pura ada kita bersedia ngomong. Mas ajan Via Valen sih. Via Valen itu asli di jauh ya, mulai Siska Nyawa asli itu ya. Dadong nih lahir di Bedugul. Oh, Tabanan. Oh, ngelah usaha Nusa Kambangan. Nyén, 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 zaman itu. Jak lu menyamai. Jak lu, nyén, nyén. Yo paling kelih. Nyén. Coba Via Valen. Coba Via Valen, Bib. Via susu. Bib. Via kacang hijau. Bawang sih, artis-artis top tuh. Makanya raga harus bangga di Bali. Kenapa? Raga harus bangga. Kenapa? Liu nak orang, liu. Oke dong. Nak limo banding. Liu nak orang Gunung Agung, orang indah, jangan salah. Oke. Fujiyama jauh lebih indah. Wow. Liu nak orang Pantai Kuta, koné indah, jangan salah. Oke dong. Hawaii jauh lebih indah. Liu nak orang Bali itu bersih, jangan salah. Apa? Singapura jauh lebih bersih. Tapi apa yang menjadi sebuah keunggulan Bali? Apa? Taksu Bali tidak pernah terkalahkan. Itulah Bali yang kita cintai. Oh. Itu Bali tuh. Nah. Makanya taksu itu lagu taksu. Iya, pada penyanyi itu. Lagu taksu kok. Taksu. Yang dia mungkin lagu taksu, cang lagu kemulan gini kan. Kemulan. Bangunnya udah dene lagu anak Bali tuh. Ada lagu taksu, ada lagu kemulan, ada lagu rong dua, ada lagu Padma. Makanya sudah jadi ciorin orang tua di jumah. Ingetan bahwa tanggal 27 November itu adalah nyoblos. Sing idang cang orin bapan cang. Rising nih. Bapan cang mau pindah domisili. Iya. Rong telu. Mesti nu. Wah, maro. Tadi bang, tidak nanya. sing nu dia. Oh, nak yo gelem ugan né. Kéné ugan-ugan zaman-zaman Covid. Oh, Covid, oh, liu nak mati. Ugan Covid kok kéné. Nanang, Nanang, engkén, Dul. Ajak ke rumah sakit. Sesek Nanang ajak. Oh, cupit rumah sakit, eh. Tadi cupit. Sesek orang. Nanangé ajak ke rumah sakit, sesek. Ya, buat cupit rumah sakitnya sesek, sesek. Sing sesek itu. Nanang cangé sesek ini. Sesek napas, gitu, Nanang cangé cupit ke rumah sakit, sesek, sesek, gitu kan. Tuh, bawa ajak ke rumah sakit gini. Oh, ayo ke rumah sakitnya. Rumah sakit, bukan di rumah sakit. Bagaimana, Dok? Ini kan mau masker tuh. Oh, jangan dekat-dekat, jaga jarak. Jaga jarak, begitu. Di mana isi silang, jangan di sana. Di sebelahnya diam, ya, ya. Diperiksa sekarang. Nah, swab dulu. Oh, swab, jelas jemuh, eh. Oh. Pantas mati. Tadi mati. Man sap-sap, nih, kan, ya. Swab. Gitu. Cunguh macelak. Oh, cunguh macelak. Song cunguh celak. Orin duang lengkar lantang penyelakané uli song cunguh kanti song jit kedas. Boleh gitu? Bagaimana hasilnya? Lagi 3 hari baru keluar. Sedang serem tuh gitu. Boleh gitu? Begitu. Oh iya ya, ini namanya. Apa orang? Mulih. Aja, aja mulih. Ya, mulih ini, mulih, mulih. Nanti 3 hari kami kabari, Pak, jangan ke mana-mana, Pak, ya. Jangan ke mana-mana, ya. Ya. Oh? Begitu aja, menék mobil seret, baru mau jalan kilo dingin Nanang gitu. Oh, iya bengong. Apa pikir Nang gitu? Dingin dia mau kilo gitu. Aku ada naik. Ada masalah, dingin semua sama saut, baru gisi cang nadi ini. Itu jadi deh. Cang nadi ini. Mati. Mati nah. Orang nak keluarga, eh. Telepon nadi ini gitu. Dut, ampura né, Dut, ada berita, Dut. Bapak ini mau jalan. Coba mau jalan, mau naik mobil urin gitu. Jadi satu keluarga sih lengah, nah. Sing bapané mau mati tuh gitu. Oh, gitu. Nah, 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 nah. Bapak itu bapané taat. Itu ada yang Dut, Dut, jangan ke mana-mana, Pak, ya. Mati akhirnya. Lemah lengah, nang mati benang ngelih kan, Boy. Ngelih aja coba. Dia ngelih kan hidup. Aduh. Aja mulih Pak Dé, Pak Dé, siap-siap di balé dangin nggak? Bersih, bersih, bersih. Dangin, teko, teko, jangan di mobil. Tutunan udah apa, udah apa nih? Pak Dé kamu kecong di balé dangin. Udah gitu? Oh, keceluk kolong ini mudik, Pak. Berarti kan hidup kan anak sakti dong. Sing kolong balé dangin nih. Sida nak atep ngomong, eh. Begitu abena cang, abena cang begitu. Cuma cabana kan nak simpel. Ah, simpel lagi. Lanus. Lanus. Oh, lanus. Dari pagi sampai malam boman tiket menuju Sorga Nirwana Resort. Wih. Gua udah gitu. Begitu langsung ngelanus gitu. Teko petugas. Wah, petugas SKPD. Oh, mani cerita tukang ngalap nyawa. Pakaian SKPD. SKPD kali cepoy negeri, APD. Oh, APD. Udah gitu. Ini petugasnya, rumahnya Pak Cateng di mana? Sana, di sana ada cang. Eh, Pak Sengap, menang, menang, Pak. Gitu. Ya, yang mereka terus, terus, Pak. Mencoba petugasnya, ampunan nampak. Ini petugasnya terus, terus. Oh. Tegak di gelebak. Hah? Cang di balé dangin. Ini petugasnya menang. Bapaknya wénten, wénten di sangah. Gitu ya. Oh, sing orang kita nangki mati. Nah, sing ada mendapat bapak hidup, orang mati. Bapaknya wénten, wénten di sangah. Man, man, man. Kena maru ibi di sangah. Nah. Mana ada gitu? Hari suwe di sangah. Nah, mungkin itu sing tawang pidan misi. Saja, saja, saja. Maru melinggih bisa aja. Mana ada gitu? Kok petugasnya kamu? Hah? Mana ada sing dos gitu. Bingung petugasnya. Bingung ini. Bapak ini ke gitu. Hah? Ini ke di kemulan gitu. Ini petugasnya. Oh, langsung ngejar petugas. Bapak niki nak sebenarnya COVID. Langsung positif. Positif. Kemudian langsung sama kecok. Tadi kecok. Kecok di tembok langsung ke pohon. Kemudian lima plastik. Kemudian lima plastik. Tutup kemulannya. Tadi kemulan tutup. Isolasi. Iya. Maksudnya gini. Nyén medal Betara Hyang Gurun cang nyén milu mau ke pisaka nyén onyo COVID tadi ini Betara. Ijo ada Betara COVID. Begitu bin mana nih? Oh, nggak boleh keluar rumah ini ya, isolasi semua. Isolasi bin 14 hari ini berdoa bersama-sama. Doa aja panak-panak gini, ayo berdoa, ayo gitu, berdoa panak cek. Semoga pekak dapat sorga. Ya. Oh, belum. Panak cang ini paling kelih, paling soleh. Ingin. 30 menit sembahyang. Wih. Sing takon, Ji. Kéngkén dé ules, Pak. Gitu akhirnya, apa doamu akhirnya? Ya, benar, benar. Widé berdoa tadi biar pekak dapat surga. Widé juga berdoa biar nanti Widé sekolah, Widé mau jadi dokter. Weh, hebat. Jangan lah gitu. Iya. Adi mana dari dokter, adi jangan kamu jadi dokter gini holas saya. Eh, lu malah nggak sini mana dari dokter yang melatut, melah cita-cita. Nah, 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 nah. Kenapa orang jadi? Kamu bisa jadi bingkil. Yéh, kemudian ada bingkil buat dokter luwungan. Nu, ya. Saktiné dokter ya. Saktian bingkil. Tiga sakti deh. Mana anak cang hidup apa ke dokter mati akhirnya. Dia bingkil, eh? RX kencangnya 22 tahun mati apa ke bingkil hidup. Jadi saktian. Dan mana? Itu lagi, itu lagi. Nah, nah, jangan hidup nu. Hidup. Apa ke dokter mati. Mati, betul. RX kencangnya 2 tahun mati. Oh. Apa ke bingkil hidup bisa. Cang takon ya, Ci. Kan bapan ci mati, ngujang sing ke bingkil apa, Ci? Ya. Benar nih kan bapan ci mati, dah ke dokter apa? Ke bingkil apa? Kan itu selenger apa bungut? Yén menanang cang mau mati, selenger bungut, sing man suaranya. Makanya itu penting raga jadi menginformasikan tidak hanya kepada masyarakat, kepada orang tua, terutama orang tua. Apa gue nak gagap teknologi, sing maan mau maca di media sosial, sing bisa ngalih, sing bisa raga sebagai anak, jadi menginformasikan kepada seluruh keluarga raga. Cang suba. Ingat? Di semeton tadi ya begitu. Ingat? Kan rapat tadi mikir modalan kayaknya Saraswati. Semeton tadi sareng sami adalah informasi dari KPU Provinsi Bali tanggal 27 November, ida dané pacang menggunakan hak pilih dari sareng sami untuk memilih bupati, wakil bupati, gubernur, wakil gubernur. Nggih. Nggih. Wénten pinunasé, Don. Tapi tiang pinunas iki. Nggih. Sampunang yén bagi ida dané sareng sami mati sebelum tanggal 27. Hilang suaranya. Makanya itu. Syarat ada di pemilih apa sebenarnya? Yang jelas ada KTP. KTP maksudnya? Atau sudah menikah. Atau sudah menikah. Oh, ya suba nganten berarti udah dianggap tua. Biar umur 15 tahun. Ya, boleh menikah. Oh, mau menikah, berarti boleh. Tadi. Kenapa dibolehkan orang yang sudah menikah dan di bawah umur bisa memilih? Karena dia sudah pernah nyoblos sebelumnya. Ijo. Mun kurang sih coblosan. Oh. Terus sing nyoblos ada tuh. Apa? Celup-celup ada. Ini seken tuh. Makanya itu. Makanya jadi yang paling penting oleh masyarakat iraga, terutama masyarakat di daerah perkotaan. Betul. Jangan a priori masalah pemilu. Hari kedua. Macam apa nyén pilih masih gitu. Nah, ini pentingnya raga menggunakan hak suara dengan baik. Karena apa? Menentukan nasib Bali ke depan di tangan bapak-bapak, ibu-ibu, sareng sami. Pang sing. Nggih. Lén bu waktu pemilihan sing milu milih. Milu golput. Tiba-tiba ada urusan apa-apa, paling malu kesunyi. Aduh. Nah. Kalau Anda sudah memilih, berarti Anda sudah menyumbangkan hak suara Anda. Nah. Suatu saat Anda pun boleh melakukan itu untuk bisa menggunakan suara Anda untuk melakukan perbaikan-perbaikan dalam proses pengusulan demokrasi ini. Betul. Makanya cara jani ini dia kandi raga golput. Apa golput? Golput. Sing memilih atau dinya sing milih, ada nang milih, bisa konyang jerci orang pada konyang pilih. Yén jumah cang golput tuh kéné, sing mana sing milih. Apa? Ini pasti milih, menang golput. Tadi masih milih di golput. Golput. Golput apa? Golongan penerima uang tunai.